Mamang sama Julak sudah ke sana berataan. Kita antar. Kocol lagi. Kocol forever lagi. Kocol forever. Lumayan cuy. Sisip kawan. Empang di situ. Model kayak gini empangnya. Pat. Apa kat? Mantap kawan. Sampai spot sudah, cuman masih jam 5 ya. Iya, gelap betul ya. Hari hujan lagi mana? Deras bujur hujan ya. Tapi sudah lumayan sudah ini. Ya kayak. Ganggu yang guring lah. Ketua guring juga. Kawan. Matikan dulu kawan ya. Anda terguring, duduk. Pencahayaan kurang soalnya kawan. Oh gitu Pak Jan. Iya, maksud saya. Oke, kawan. Terima kasih Pak Jan. Kita turun di sini kawan. Wah, gelap masih kawan. Nanti tahun lagi kalau sudah hari cerah ya. Oke kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan. Alhamdulillah besok kita kembali kawan. Sudah bisa diajak kerja lagi. Cari ikan. Kali ini kita ikut truk KGFC. Bismillah. Ini posisi di Mangkubur. Kalau mau aman antar sawer ke sana. Buat nama Mamang sama Julak sudah ke sana berataan. Kita antar sawer ke sana. Oke. Duluan Mang. Alhamdulillah kawan. Biasanya udah baik. Misi deng batu. Pengen dada. Oke. Sawer sudah kita antar kawan.
Baruannya belum ada naik. Kocok. Akhirnya kocoran naik juga perdana. Kocol lagi kawan, kocol forever, tapi telak makannya telak sempurna. Seluruh sudah amis kawan, seluruh tuh amis terus dari kemarin, tapi ini yang abu-abu, amis hari ini karena baru dapat kemarin yang abu-abu kawan. Oke kawan, kita lanjut kawan, yang cepat. Kocol forever lagi. Ini kawan, dan seluruh langsung naik ke atas kawan. Nih, kan di bawah sini. Wah, kayak kodok kori loh. Mantap, kocol forever. Kocol, ayo kocol forever, ayo kocol forever. Asam bandengnya emang. Kocol forever. Oke, tuh langsung lepas. Kocol forever. Langsung masuk.
3 orang. Wah. Kocok lagi. Lumayan cuy. Oh sama aja. Ini warna hirang sih. Tuh. Muncul. Astaga. Kocok lagi. Semangat ngejarnya, kucol soalnya. Sedang kocol. Dapatkan bunga. Bisa sayang.
Ya nggak apa-apa. Enggak juga sih terlalu kocok. Konan lah 2 jam 3. Kocol. Col mania, col terus pokoknya. Kau. Astaga, jagawan. Kocol mania. Hehehe.
lagi. Kayak mantap bener ya lapu sisit. Wah, 20 likung aja lapih ini ngocor. Col lagi. Pusisit kawan. Jujur. Botol kecap. Rupanya mati tadi kawan. Wah. Jangan kabur.
lagi dah. Itu. Mang. Kawan, terlegas lagi tempat kita taruh sini dekat air. Kita pakai karung. Satu karung ini kan mendapat taruhan, wah. Amin, handaknya. Sudah ke sana kah? Dapat. Ujung sana sudah. Ujung. Dapat. Ada kau lewat kah? Itu di belakang tuh ada empang lagi soalnya. Iya, 2 empang di situ. Dapat. Model kayak gini empangnya. Dapat gitu. Kata kau tembus. Itu nggak coba jauh mana gimana? Udah kata tahu. Di mana tadi aman-aman izinnya? Itu lah, dari itu. Hah? Coba ke situ. Lain main sana. Masa ini lain kan? Lain ini empangnya. Nah. Ini hanya lewat aja. Kata timang lah. Jabuk nih. Berapa biji dapat? Yang ini sekarang nih. Oh ya, 10 ikon sama sana tuh. Sama itu. Sama yang di situ. 10 ikon tuh. Iya. Wap. Lumayan. Wah kawan, masuk karung.
pagat. Pagat. Ih, Tuh bentangnya namang. binik dah. Ih. Aduh, sudah peet. Habis benda. Itu umpan andalan itu tuh. Kejut bang naiknya. Hah? Kejut. Oh, nyisit ya itu, Pang. Makanya sampai 2. Masalahnya kalau ada kayak itu gampang muncul. Wah, iya bener. Nasib orang ngaran itu Mang lah. 2 ada sawer. Habis PE. Habis PE ulun sampai. Habis PE ulun. Nah, sepora. Yang dilarang tuh yang mana sih? Hah? Mana yang sebelah sini? Mana adanya? Mau tak datangi dulu. Kalau di sini enggak, memang. Kalau di sini masih bibit memang udah jaga tahu, Bang. Wah, babon. Ada lepas. Dioloknya aja lagi. Aduh, hai, ini kada disisit kayak ini, disisit paket. Bah, pakai jabuk nih memang kok. Sedeng. Wah. Tuh. Wush, 1 kilo lebih nih. Mantap.
Mantap kawan. Mantap kawan. Wah, berapa kilo ini kawan? Allah Akbar. Ayo Akbar, lepas.